tɛlivishɔn, i tɛl wi se rigin ɔf ilɛkshɔn de lid to wa. Rigin ɔf ilɛkshɔn, i tɛl wi pɔynt blank, di ol wɔl, i tɛl di ol wɔl se rigin ɔf ilɛkshɔn de lid to wa. Ɛn if dɛn ivin mistek sɛf push di det fɔ di ilɛkshɔniarin prosɛs, i de tek in pipul dɛn na strit. Ɔl dɛn wɔd dɛn de, i se dɛn yɛstade. Bɔt gɛs wat? Wetin apin afta 2018 ilɛkshɔn we dɛn rig di ilɛkshɔn fɔ am? Hɛns dɛn rig am in in yon fevɔ. I nɔ ɛva grap, i se, "Lɛ a go intu wa, bikɔs di rizɔlt we dɛn gi mi, a nɔ dyu, ɛn na bad rizɔlt, nɔto ɛnitin we dyu mi. Di wan we dyu di rizɔlt, na in dat de we na Samura Kamara." I nɔ du am atɔl. So dat is way wi de kɔntinyu fɔ aks wi pipul dɛn, lɛ wi kɔntinyu fɔ sho rɛziliɛns. Lɛ nɔbɔdi nɔ muv awt usay i de. Pipul we de go ɛn rez ɔp di ba ɔf dis patikyula ɔprayzin ɔ watɛva. Bɔt a go kam de bikɔs dis na a tɔpik, a ol tɔpik we a gɛt fɔ tɔk ɔn, bikɔs wi dɔn si a ol ɔganayzeshɔn we kɔl dɛnsɛf yut fɔ dat mata, we de se na dɛn gɛt fɔ lid da patikyula tin de. Bɔt egen, ladies and gentlemen, wi ɔl no se di APC Diaspora Sixth Region Retreat, we na Unity for Progress, by God Almighty in pawa, di rɛjistreshɔn, i naw de ɔn. Di rɛjistreshɔn naw de ɔn, we na di APC Diaspora Sixth Region Retreat. So duya, whosoever bilɔng, we na mɛmba, wi de pre to Gɔd fɔ una we de de, we bilɔng na da patikyula say de. Mek Gɔd Ɔlmayti go gi una di wɛlbɔdi, ɛn mek Gɔd Ɔlmayti go gi una di strɛnt. Una de ɔnda fɔ put ɔl dɛn tin ya, bikɔs watɛva kofa we una gɛt ɔnda, watɛva pɛni una de sɛn am bak om, we na di pati we de fɔ put lɔv, we de fɔ put apinɛs na pipul dɛn maynd na dis kɔntri. So lɛ Gɔd Ɔlmayti gayd ɛn protɛkt una. To di ɛgzɛkyutiv mɛmba, to di ɔdinari mɛmba dɛn naw, watɛva we gɛt fɔ go da patikyula ritrit na di Sixth Region, lɛ Gɔd Ɔlmayti go gayd ɛn protɛkt una. Yu no, as a kin ɔlwez se, dis patikyula grup ɔ nayda watɛva kɔl dɛnsɛf di Red Owl, una gɛt fɔ bi kiaful ɛn tek una tɛm. Wi ɔl no una, dɛn blɔga dɛn ya so we de misbiev, we naw dɛn de sɛn fɔ de kam du bad tin dɛn. Bɔt ɔl dis nɔ de ɛp una as yɔŋ pipul dɛn. Unasɛf luk una famili, widin di famili sɛktɔ we una de o. If una de gɛt rɛs naw sɛf fɔ wan bag rɛs we una de it, bɔt una kɔmpin famili mɛmba dɛn we una kɔmɔt frɔm di sem famili nɔ gɛt da ɔpɔtyuniti. Ɔ una wan se nɔmɔ na una fɔ go de gɛt da wan bag rɛs we dɛn de gi una fɔ kam misbiev na soshal midia so. So una gɛt fɔ bi kiaful. Mɔtalman, we yu de tink, tink fɔ ɔl, lɛ una ɔl sɔvayv. Nɔ go de tink fɔ yusɛf nɔmɔ. Da tin we yu de tink fɔ yusɛf, yu se na sosayti, na yu fɔ shayn. Biliv mi, yu nɔto bɛtɛ mɔtalman. Yu na sɛlawt mɔtalman. Na in wi si dɛn 15 instityushɔn dɛn ya so we dɛn nem. Satin individyual dɛn de na dɛn 15 instityushɔn dɛn ya we fil fɔ se dɛn de kam fɔ lɛ dɛn kam du bad, at the end of the day dɛn skɔt-fri. Bɔt wi nɔ lɛf gi dɛn da kɛde. Di wan dɛn we dɛn dɔn kil naw, di wan dɛn we de na ditɛnshɔn naw, ɔl dɛn pen dɛn de we pipul de go tru, da kɛde dɛn gɛt am dis wɔl te nɛks wɔl. Yu no, egen, ladies and gentlemen, in mi fɔs mɛsej tide, duya, dis de go fɔ wi ɔl, wi di APCian dɛn, wi di wɛl-minin Sierra Leonean dɛn, wɛda bi yu APC naw ɔ nayda not being an APC, bɔt wɛl-minin Sierra Leonean we de tink Sierra Leone, we de tink fɔ di progrɛs ɔf dis patikyula kɔntri. Wi ɔl no se afta di June 24 ilɛkshɔn 2023, we Bio nɔ win, we dɛn du a kɔnstityushɔnal ku na dis kɔntri, dɛn tif di ilɛkshɔn, dɛn rig am, dɛn du wetin dɛn want fɔ du. Sɔmtin